Hai, di dalam video ini kami akan berkongsi mengenai seorang tokoh yang bernama Saint Paul ataupun Rasul Paulus. Dan saya akan berkongsi serba sedikit mengenai latar belakang dan juga perjalanan hidup Rasul Paulus. Rasul Paulus dia dilahirkan di Tarsus, sebuah kota yang terkemuka pada zaman itu yang terletak di wilayah Kilikia. Dan pada mulanya dia bernama Saulus. Dan nama itu ditukar menjadi Paulus setelah dia menjadi pengikut Yesus. Dan pada usia 13 tahun, Paulus dihantar ke Palestina untuk menerima pendidikan daripada Rabi Gamaliel, di mana dia belajar mengenai sejarah dan karya para nabi. Pendidikannya itu berterusan 5 ke 6 tahun, dan dia mempelajari perkara-perkara seperti mendalami kitab suci. Paulus ini dia merupakan seorang yang mempunyai semangat yang tinggi, dan semangat ini mendorong Paulus untuk menjadi seorang yang ekstremis di dalam agama. Dan dia bertekad untuk menyingkirkan orang Kristen dengan kejam dan percaya bahwa dia melakukan kehendak Tuhan dengan membunuh orang yang tidak bersalah. Rasul Paulus dia bertumbuh membesar di dalam lingkungan Helenis, dan dia juga merupakan pemegang kuat tradisi Yahudi. Dan titik yang mengubah seluruh hidupnya menjadi seorang rasul ialah ketika dia bertemu dengan Tuhan, dan itulah yang menjadi motivasi dasar daripada panggilan hidupnya sebagai seorang rasul. Dan sepanjang dia menjadi seorang rasul, dia mempunyai 3 perjalanan misi, dan kehidupan Rasul Paulus berakhir apabila beliau dihukum mati. Hai guys, saya akan coba senaraikan karakter Rasul Paulus. Dalam senarai dapatan kami, dia ada 8. Patuh akan perintah. Paulus adalah seorang yang taat dan patuh akan perintah yang telah diberikan kepadanya. Yang kedua, berwawasan. Paulus mempunyai visi yang jelas tentang apa yang dilakukannya tanpa sebarang penyesalan. Yang ketiga, committed. Paulus menunjukkan komitmen terhadap apa yang dilakukannya. Dia mengajar, dia menyebarkan ajaran agama tanpa keluhan. Yang keempat, juga mempunyai semangat yang kental. Usaha yang sentiasa berterusan dalam mencapai matlamat dalam diri, mempunyai hati untuk membawa atau mencari jiwa-jiwa yang hilang. Maksud jiwa-jiwa yang hilang ini, dia mencari orang-orang yang belum mengenal apa itu Kristen pada masa itu. Rasul Paulus ini juga dia seorang pejuang, orang bilang fighter, memperjuangkan apa yang telah diperintahkan kepadanya tanpa mempedulikan risiko yang akan dihadapinya pada masa akan datang. Maksudnya segala arahan ataupun segala ajaran yang diturunkan kepada dia laksanakan tanpa mengambil kira mungkin ada risiko yang akan berlaku kepada diri dia sendiri. Paulus juga adalah seorang yang tekun, seorang yang berdedikasi dalam mencapai matlamat dalam hidupnya, tidak prejudis. Paulus tidak berprasangka buruk atau bias. Dia ini seorang yang fair and square, orang bilang. Beliau sebarkan dan melayani semua orang dengan ajarannya secara fair and square, sama rata, pencetus transformasi. Pengaruhnya membawa kepada perubahan dan memberikan impak yang besar kepada dunia. Seterusnya, pengalaman Rasul Paulus sebagai seorang pemimpin. Dia ini dipenjarakan sebanyak 3 kali. Yang kedua, semasa dalam misi dia itu, dia pernah ditolak oleh ramai pihak yang pada masa itu masih mempercayai sistem yang lama itu, yang ortodok, dan merasakan ajaran yang dia bawa ini sedikit radikal berbanding dengan ajaran keagamaan atau ajaran yang masyarakat umum pada masa itu kenal. Yang ketiga, penentangan terhadap pelayanan. Dia pernah dilempari batu, dia pernah diseret keluar dari kota oleh orang-orang yang menentang dia. Bagi part saya, itu saja dari bahagian saya. So guys, that's all for now. Stay safe, stay connected. Kita jaga kita. Peace. Lupa mention
Saya ada ahli kumpulan baru. Yang pertama adalah saudari Elia Jenis, Jim bahagian Kota Blut. Yang kedua adalah saudari Chazlianti Herrera, Pergerakan Generasi Muda bahagian Kota Marudu. Saya ucapkan selamat datang dalam virtual training Jim bagi musim-musim PKP ini. So, buat yang terbaik guys. Atau membentangkan tentang impak dan kesan Rasul Paulus. Kita bermula dengan impak. Jadi impak Rasul Paulus pada zaman beliau ada dua. Impak-impak yang terbesar lah ada dua, yaitu impak dari segi penulisan dan juga impak dari segi penyebaran agama. Paulus merupakan seorang penulis dan telah menghasilkan 13 hingga 14 surat, dan surat-surat ini diberikan kepada gereja-gereja yang telah diwujudkan oleh beliau dan juga kepada individu-individu. Jadi surat-surat Rasul Paulus ini mengandungi perintah-perintah, instructions untuk penganut Kristen dalam mewujudkan tingkah laku yang baik dan sebagainya. Itu merupakan salah satu contoh kandungan-kandungan isi surat Rasul Paulus melalui penyebaran agama. Seperti yang kita tahu, Paulus telah bergerak ke merata tempat bersama rakannya Silas dan beberapa rakannya juga untuk menyebarkan agama Kristen, dan ini merupakan titik awal di mana penyebaran agama Kristen itu berlaku dan berterusan sehingga pada sekarang ini. Oke, terdapat 3 kesan sekiranya Rasul Paulus tidak wujud, dan yang pertama adalah 13 pasal di dalam kitab Perjanjian Baru tidak akan wujud sama sekali. Ini karena beliau telah menulis 13 hingga 14 pasal daripada 27 pasal secara keseluruhannya. Jadi jika beliau tidak wujud, maka 13 hingga 14 pasal ini tidak akan wujud sama sekali. Kesan yang kedua adalah penyebaran agama Kristen mungkin akan terbantu penyebarannya atau tidak akan tersebar ke seluruh dunia. Dia mungkin akan tersebar, cuma mungkin di tempat mereka sahaja dan tidak tersebar di tempat-tempat yang lain. Dan yang ketiga adalah pemberontakan terhadap mereka yang beragama Kristen akan berterusan sama sewaktu Rasul Paulus masih belum menjadi pengikut Yesus. Seperti yang kita tahu, Rasul Paulus sebelum ini yang namanya adalah Saulus merupakan seseorang yang sangat anti atau sangat tidak suka akan Kristen. Jadi selepas beliau telah menerima conversion atau perubahan, transformasi dalam kehidupannya, dari sana dia telah menjadi pengikut Kristus, dan di sanalah titik awal beliau memulakan perjalanan untuk menyebarkan agama-agama Kristen. Kita perlu bersyukur atas perubahan yang dialami dalam hidupnya, karena jika dia tidak mengalami apa-apa perubahan dalam hidupnya dan kekal menjadi seorang Saulus, maka kemungkinan besar pemberontakan terhadap penganut agama Kristen akan berterusan sehingga pada hari ini. Dan itu saja dari saya. Terima kasih.